planvenguda dins la vòstra edicion occitana. Parlarem tanben deu Liet Internacional, lo concors de cantas de las lengas regionalas e minoritàrias que's debanèc aqueste diuendres a Bastia, en Corsega, e on Occitània èra representada per la cantaira Severina Bonnin. Aqueste diuendres se debanèc lo concors Liet Internacional a Bastia, en Corsega, e la lenga nosta i èra representada per la cantaira Severina Bonnin. L'Eurovision, mès per las lengas regionalas e minoritàrias d'Euròpa, es aquò la tòca deu Liet Internacional. 10 artistas venguts d'Euròpa tota an cantat en sarde, catalan, breton o encara frison. L'occitan èra representat per la tolosenca Severina Bonnin, qu'acabèc tresau au classament finau. Es vertadièrament una victòria, perque es una faiçon per ieu de defendre la lenga occitana e la cultura. De notar que fin finau son los còrses Dona Fièra Nòva qu'an recebut lo prèmi deu public, mentre que lo prèmi de la jurada es estat balhat a la neerlandesa Nani Vazani, que canta en ladin.